When you study your Bible keenly, you will see that the God that we serve is never late. Quand vous étudiez votre Bible, vous verrez clairement que le Dieu qu'on sait n'est jamais en retard. Our God is never late. Notre Dieu, il n'est jamais en retard He is always on time. et il est toujours à l'heure. There is no such thing to God as it is too late. Il n'y a rien qu'on va écouter de Dieu qu'il est en retard. It does not exist Ça n'existe pas when it comes to our God. quand ça concerne notre Dieu. That's why he has said we should be anxious for nothing, Raison pourquoi il a dit qu'on ne doit pas être anxieux pour quelque chose. but in prayers, Mais à travers la prière, supplications, les supplications and thanksgiving, et des actions de grâce, let our requests be made known. que nos pétitions soient rendues à lui. In prayers of supplication, thanksgiving, let our requests be made known. Dans les prières de pétition et de supplication, que nos requêtes soient faites connues par lui. What does God require from us? Qu'est-ce que Dieu attend de nous? If you look at the example of Shadrach, Meshach, and Abednego, what caused the fourth man to appear to save them from that fiery furnace? Quand vous étudiez ces contes, qu'est-ce qui a poussé le quatrième homme à venir dans cette fournaise ardente? Their primary interest was to please God. Leur intérêt primordial était pour être agréable envers Dieu. Their primary interest was to stand for God. Leur premier intérêt, c'était pour se tenir pour Dieu. Their primary interest was to reveal the glory of God through their lives. Leur premier intérêt, c'était pour révéler la gloire de Dieu à travers leur vie. They told Nebuchadnezzar, you are king, Ils ont dit au roi Nebuchadnezzar que tu es roi. but permit us tell you Mais this. permets-nous de te dire ceci. We cannot worship this golden image. Nous ne pouvons pas adorer cette idole. We cannot bow to this thing. On ne peut pas se prosterner vers cette For chose. we have a God that is supreme. Car on a un Dieu qui est suprême. And that is the only God we can bow to. Et il est le seul Dieu qu'on peut se prosterner If you devant want to lui. kill us, kill Si us. tu veux le tuer, vas-y, But tue. one thing we know is Mais il y a une chose qu'on connaît. our God that we serve will come and save us through your torment. Notre Dieu qu'on sait, il va venir nous sauver à travers tes tourments. That means they have gotten to a dimension where they had confidence in their God. Et donc ils sont arrivés à une dimension là où ils ont eu tellement confiance en leur Dieu. They had confidence in their God. Ils ont eu confiance en leur Dieu. How can you get to the dimension of such a confidence? Comment pouvez-vous arriver à cette dimension de When confiance? you have taken time and build up your relationship with God, you will have confidence in Him fully. Quand vous prenez du temps et vous bâtissez votre relation avec Dieu, vous avez confiance en lui complètement. In this life, Dans cette vie, what we are supposed to be mindful of is building up our relationship with our Father. ce qu'on doit faire dans cette vie, c'est bâtir notre relation avec notre Père. That's what the Bible says. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and any other thing will be added unto you. Voilà la raison pourquoi la Bible nous fait comprendre clairement que cherchez premièrement le royaume de Dieu et toute sa justice et toute autre chose sera accordée. We are not supposed to be preoccupied of what we want God to do for us in our lives, but we are supposed to be preoccupied on how we can please God. On ne doit pas s'occuper sur les choses que Dieu doit faire dans notre vie, mais on doit s'occuper plutôt en ce qu'on doit faire pour être agréable avec Dieu. If you spend your time building up the life that pleases God, God will never be late in your life. Si vous prenez assez de temps pour vivre une vie qui est agréable avec Dieu, Dieu ne sera jamais en retard dans votre cas. As Christians, Comme chrétien, we are not even supposed to cry unto the Master to come to our aid, because He knows just when we need what, and He has it to supply to us. en tant que chrétien, on ne doit pas crier à Dieu qui nous donne ce qu'on veut, parce qu'il connaît clairement ce qu'on veut et il va nous donner quand on en a besoin. Shadrach, Meshach, and Abednego didn't pray for God to come and save them. They knew God would save them because their lives were solely His. Les trois, s'ils n'ont pas prié à Dieu que Dieu vienne les sauver, mais ils savaient clairement que leur vie appartenait à Dieu.
You need to get to a point where you know that this life is just one life you have. And this one life is for Christ. Il va arriver au point que vous connaissez clairement que vous avez seulement une vie et cette vie appartient à Christ. You need to get to that level of conclusion that I live for nothing else than Jesus. Il va arriver à ce niveau-là où vous savez clairement que vous vivez pour rien d'autre que Jésus. If you live like that, Si vous vivez ainsi, you have fit yourself in his plan for your life. vous êtes mis dans son plan pour votre vie. Remember his plans. Rappelez-vous de ses plans. He says the thoughts, the plans I have for you, they are of good and not of evil. They are to prosper you and bring you to an expected end. Il a dit clairement que le plan qu'il a envers nous, c'est pour nous rendre prospères et nous rapporter à une fin agréable. That's the plan of God for us. Voilà le plan de Dieu pour nous. The plan of God for us is to lead us through a good life Le plan de Dieu pour nous, c'est pour nous diriger and fulfill his purpose upon our lives. et accomplir son but sur notre That vie. plan is always in his mind. Ce plan, c'est toujours dans sa It pensée. is the desire of God to see that such a plan comes to pass. C'est le désir de Dieu lui-même qui veut voir clairement que ce plan se réalise. Many times we are the ones who step out of God's lane for our lives. La plupart du temps, c'est nous qui sortons hors du couloir de Dieu pour notre vie. Because of curiosity, À cause de la curiosité, anxiety, l'anxiété, we step out of God's channel for our lives. on se met hors du canal de Dieu pour notre vie. And when once you step out of God's channel for your life, you will live that life within your own very ambit. It has to be you and you only. Et quand vous sortez hors de ce plan de Dieu pour votre vie, vous allez vivre votre vie pour vous-même. Ça doit être seulement Dieu du début jusqu'à la fin. God will only see you when you are on the lane He has positioned you on. Dieu va seulement vous voir quand vous vous trouvez dans le couloir qui vous a mis dedans. Don't step out of that lane. Ne vous égarez pas et vous mettez hors. As you continue maintaining your position, the master will keep on doing his work upon your life. And that work moves from glory to glory. Et quand vous continuez à rester là où Dieu vous a mis, il va continuer à travailler dans votre vie et vous allez avancer de gloire en gloire.